Халӗ спорт хыпарӗсем. Сочи хулинче 22-мӗш хӗллехи Олимп вӑййисем иртнӗренпе ҫулталӑк ҫитрӗ. Раҫҫей ҫӗнтернипе хавхаланса пӗтӗм ҫӗршывӗпе канмалли кунсенче спорт уявӗсем иртрӗҫ. Олимп вӑййисене тӗрлӗ ҫулсенче хутшӑннӑ тата ҫӗнтернӗ чӑваш спортсменӗсем халӑха Шупашкарти Олимп стадионӗнче хӑйсен ӑсталӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ Чӑваш Енре вӑйлӑ кӗрлесе иртсе кайрӗ. Шупашкарти Олимп стадионӗнче ҫак куна халалласа коньки ҫине тӑрса нумай ҫын савӑнма килнӗ. Чи сумлӑ хӑнасем вара унчченхи Олимп вӑййисенче хутшӑнса ҫӗнтерме пултарнӑ чӑваш спортсменӗсем. Ҫакӑн пек кунсем пирӗн ҫак ҫӗршывра, хамӑр Чӑваш ҫӗршывӗнче ирттерес пулсассӑн пире питӗ савӑнӑҫлӑ. Спортсменсене анчах мар тата ытти ҫынсене те ҫавӑн пек праҫникре хӑйсене пӑхса савӑнса, хӑйсен ачисене савӑнса курмашкӑн питӗ кӑмӑллӑ япала. Олимп стадионӗ ҫак кун самантлӑха питӗ сумлӑ спортпа выляв комплексӗ пулса тӑчӗ. Кунта тӗрлӗ спорт шкулӗсен ҫамрӑк вӗренекенӗсем пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнассипе, шорт-трекпа тата хоккейри ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Пухӑннисенчен чылайӑшӗ ҫакӑн пек уяв ирттернипе питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ, татах та ирттермелле тесе палӑртрӗҫ. Манӑн тус-юлташсем, спортсменсем пурте кунта паян ярӑнаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Эпир ӳкерӗнетпӗр, телефонсене селфи тӑватпӑр, савӑнатпӑр. Уява хаваслӑ ирттерсе пухӑннӑ халӑха савӑнтарма диджейсем пӑр ҫинче дискотека ирттерӗҫ. Кун пеккине шупашкарсем хӗлле курма та пултарайман. Хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ чӑннипех те ӑнӑҫлӑ иртрӗ тесе ҫирӗппӗнех калама пулать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов.